Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Salvete omnes et bene venistis ad litteras latinas simplices. Hodie est dies notandus Candido Lapillo, est dies Faustus, et maximi momenti nam loquemur de Tito Macchio Plauto. Plautus est inter maximos auctores comoediarum latinarum. Nisi fortasse maximus omnium. Dicamus quaedam de vita. Hodie incipimus nam verisimiliter unc sermonem in duas partes dividam, nam longum est narrare de Plauto, sed hodie incipiamus a vita. Plautus natus est anno ducentesimo quinquagesimo quarto ante Christum natum scilicet Sarsinae. Sarsina est parvum oppidum in Umbria situm, id est in media Italiae parte. Natus est humili loco, id est natus est in familia non divite, sed paupere, quae pecunia carebat, ergo non dives fuit origine. Omnia, vel fere omnia quae scimus de vita, Plauti, scimus ab Aulo Gellio, scriptor qui postea vixit et scripsit etiam de vita Plauti. Ut dicit Gellius, Plautus, quamquam pauper natus est, sibi comparavit quandam fortunam, id est lucrum fecit, pecuniam sibi comparavit, quomodo, comoedias scribendo et edendo. Ergo Plautus pauper natus est, sed comoedias optimas scripsit, aliquantum pecuniae accepit. Sed totam pecuniam, quam fecerat, amisit, amittere est perdere, non iam abere. Quomodo amisit pecuniam? In mercatura, mercator est qui emit et vendit merces, et Plautus talem pecuniam, quam fecerat, amisit in mercatura. Rebus pendendis et emendis. Quid postea fecit? Inops, id est pauper sine ulla pecunia relicta, Romam it, Romam petit, Plautus. Et illic incipit laborare, operam dare, in Pistrino. Quid est Pistrinum? Pistrinum est locus ubi pistores panem parant, e farina, panis efficitur e farina. Farina molitur, mola. Molitur, id est teritur, redditur, parvas particulas, mola. Mola est instrumentum ad farinam molendam. Frangitur farina in partes minimas, mola. Quid in Pistrino faciebat Plautus? Plautus servus erat in Pistrino et
officium ei erat circum agere molas. Circum agere, sive circum ducere, significat in orbem ducere, molas. Id quod solent facere muli, asini, bestiae, non homines, est labor maximus enim. Ergo molas circum agebat plautus in pistrino, ut pecuniam rursus aberet. Et hoc modo valuit sibi comparare victum, id est accepit cibum et lectum a pistore. Et dum servus est plautus in pistrino et molam circum agit, scribit duas comoedias, nomine Saturio et Addictus. Addictus significat servus, id est qui debet servire domino, quia pecunia eget, quia pecunia caret. Et post hac, post hoc tempus, per multas comoedias scripsit Plautus, quam multas. Non bene scimus, quidam grammatici antiqui dicunt Plautum scripsisse centum et triginta comoedias, id est magnus numerus. Sed nos tantum habemus viginti comoedias integras, vel fere integras. Quae viginti comoediae appellantur fabulae varronianae. Cur hoc modo appellantur? Quia grammaticus Varro eas tribuit Plauto, id est Varro grammaticus dixit eae viginti comoediae sunt revera a Plauto scriptae, non ab alis auctoribus. De ceteris centum decem nescio, sed ae viginti sunt Plautinae. Plautus mortus est anno centesimo octogesimo quarto. Loquamur autem de comoedis, quas Plautus composuit. Non dicam de singulis, non dicam de omnibus viginti comoedis, quia nimis longum sit eas omnes recensere. Nimis longum est de tot comoedis loqui et argumentum narrare. Tantum volo loquide notissimis. Ergo, in primis fortasse notissima comoediarum Plautinarum est Miles Gloriosus. Haec est prima fabula, ut putatur, quam scripsit Plautus, et etiam notissima. Ille qui agit primas partes in fabula, id est persona, homo, qui summi momenti est in fabula, est Miles Gloriosus, ut dicit titulus. Quid significat Gloriosus? Miles ut iscitis est vir qui pugnat in bello, gerit scutum et gladium. Gloriosus est qui se gloriatur, id est qui dicit se esse optimum et fortissimum omnium. Gloriosus est Miles qui dicit ego sum optimus, sum fortissimus Miles, nemo me superare potest. Hoc est Gloriosus. Et quid accidit in fabula? Miles adamat puellam, id est amore capitur erga puellam, erga virginem quandam. Et non narrabo quae sequuntur, sed fiunt multa lepida iucunda, quae risum movent. Nam, quamquam Miles Gloriosus est, non est fortissimus, ut dicit. Ergo haec de milite glorioso. Alia comoedia est Quistellaria, quid significat nomen Quistellaria. Quista, sive Quistella, est instrumentum in quo contineri possunt res. Quid accidit in Quistellaria?
adolescens quidam, juvenis, vult uxorem ducere virginem, nam eam amat. Sed illa Virgo non est legitimo loco nata, quidoc significat. Non certos parentes abet, non certum patrem abet praesertim. Ergo nescitur num sit libera anserva. Difficile est uxorem ducere talem feminam. Ac de causa pater adolescentis non vult eum uxorem ducere feminam, sed vult eum alteram virginem filio destinare. Vult filium uxorem ducere alteram virginem, quam ipse pater statuit. Sed tamen, post multos versus, reperitur quista. Quista, quae nomen dat comoediae, quistellaria. Quista reperitur. In qua continentur, res quae monent de legitimitate illius virginis, quam adolescens amat. Id est in quista sunt res quae docent virginem illam esse liberam, neque anquillam. Adolescens ergo potest uxorem ducere virginem amatam et nuptiae celebrantur. Et hoc saepissime fit in comoedis, id est saepe femina nescitur num libera sit, sed reperitur quista, in qua insunt litterae, sive bullae, et instrumenta, monimenta, legitimitatis, eius, qua de causa possunt nuptiae celebrari. Hoc saepe fit in comoedis. Alia comoedia appellatur menaecmi. Menaecmi est nomen duorum fratrum. Nam in comoedia sunt duo fratres gemini. Gemini sunt fratres qui eodem tempore nati sunt ex eadem matre. Et habent ergo eandem aetatem. Maenecmi sunt duo fratres gemini. Unus appellatur maenecmus primus et alter maenecmus alter. Tam similes sunt duo gemini, ut difficile sit eos agnoscere. Difficile est dicere uter sit maenecmus primus et uter sit maenecmus alter, nam sunt per similes, sunt similimi. Sed duo gemini non se noverunt inter se. Cur quia alter menaecmus raptus est a patre, quodam die, cum esset puer. Cum erat parvus puer, menaecmus unus, menaecmus alter, raptus est a patre. Id est venit quidam vir, qui eum rapuit, eum tollit a patre, et eum ducit in aliam urbem. Cum adoleverit, cum adolescens est, ille menaecmus qui mansit in patria, qui non raptus est, vult alterum fratrem quaerere, exquirere, vult eum cognoscere. Ergo ut potestis mente fingere, ut facile est putare, multi errores fiunt, multi ioci, multa lepida oriuntur, id est in comoedia fiunt multa, dum frater conatur fratrem invenire. Cur quia gemini sunt similes, et cum ambo gemini sunt in eadem urbe, omnes homines eos confundunt, id est putant unum geminum esse, et tamen alter est, et multi ioci inde oriuntur. Non vobis narrabo finem comoediae, sed ut fingere potestis, ut aspicere potestis, est satis lepida. Alia comoedia, ultima, de qua loquemur odie,
appellatur pseudulus. Pseudulus est nomen personae quae partes primas agit incommodia. Est nomen servi. Pseudulus graece significat qui homines fallit, decipit, qui falsa mentitur, qui falsa non vera dicit. Ergo servus uius commoediae appellatur pseudulus, quia homines fallit. Est servus callidus, ingeniosus, prudens, qui astutia, id est qui ingenio, valet virginem, quam dominus suus adolescens amat, eripere rapere lenoni. Quis est leno, lenonis? Leno est vir, qui multas feminas, multas virgines alit, is pecuniam dat, et is utitur meretricibus. Cur ut lucrum faciat, vult pecuniam lucrum facere, et ergo virgines ut meretrices vendit viris. Et multa denique fiunt, et ut fingere potestis, infine commoediae possunt adolescens et virgo meretrix amata matrimonium celebrare. De ceteris commoedis loquemur in proximo acroamate, nunc autem valetote in proximum. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!